estudiantes del primer año de secundaria de la institución educativa particular Hugo Velázquez Macasi. Mi nombre es Damaris Neftalí Solís Soria. El mío, Cristel Valentina Malqui Paucar. Y el mío, Diego Alejandro Barca Jiménez. En esta hora les vamos a hablar sobre la obra que estuvimos leyendo, que se titula El túnel. A continuación, mi compañero Diego. El autor de esta obra es Ernesto Sábato, que nació un 24 de junio del año 1911 en Argentina y falleció un 30 de abril del año 2011. Durante su vida trabajó de escritor, pintor y físico y recibió el premio Cervantes en el año 1984 y el premio Gabriela Mistral. A continuación les paso con mi compañero. Esta obra es de género narrativo, consta de 39 capítulos y es narrada por el protagonista. El tema principal es que el hombre se enamora de una chica hasta el punto de obsesionarse. Inclusive esta obsesión lo llega a matar a la chica. A continuación, mi compañera. Yo les diré el argumento. El argumento es que Juan Pablo Castel, un pintor, hace una exposición de su pintura, ¿no?, llamada Maternidad, y la presenta. Entonces, ahí pasan varias personas viendo la pintura y todo, pero todos pasaban y no se daban cuenta de un detalle. Llega María Iribarne y se da cuenta del detalle. Eso hace que Juan Pablo Castel sienta curiosidad, algo que tipo lleve a conocerla a ella. Entonces se conocen, se hablan, no se pueden hablar mucho porque María Iribarne le habla a Juan Pablo Castel y todo. María Iribarne está casada con Allende, que es un hombre ciego, y tiene un primo llamado Hunter, que también es, María Iribarne también frecuentaba a Hunter. Entonces Juan Pablo Castel, tras varios periodos de tiempo, llega a la conclusión de que María Iribarne es prostituta. Para él era una prostituta, no en el mal sentido, sino que frecuentaba a varios hombres. Y así, entonces, loco de ira y de paranoia, la mata con un cuchillo. Y se lo confiesa a Allende, su esposo, y este se suicida al enterarse. Y al final Juan Pablo Castel se entrega a las autoridades. Gracias, y le paso a mi compañera. Y bueno, ¿a ti qué te pareció la historia? Muy interesante, en verdad. ¿Y a ti? A mí también muy interesante, tiene muchas cosas que definir respecto a la vida de Castel y cómo fue su niñez. Uh-huh. Y además es posible que también haya tenido un trastorno mental para hacer este acto que sería el asesinato. Sí. ¿Y a ti, Diego? A mí también me interesó mucho, ya que me intrigó bastante la historia, cómo iba continuando y así. Daba algo de intriga eso. Sí. Tiene como un aspecto de misterio. Ajá, que te impulsa a seguir leyéndolo y no dejarlo de leer. Ejemplo, saber cómo mató a María Iribarne, porque al inicio te parece que le está escribiendo desde la cárcel. Ajá. Ya que al final nos cuentan que se entregó a la policía. Algo curioso es que no se mostraba arrepentido de lo hecho. Ya. ¿Y cuál fue tu parte favorita? Cuando se dio cuenta de que María, ¿no?, cuando vio ese pequeño detalle. ¿Y el tuyo? Bueno, el mío fue cuando se entregó a la policía, porque en parte creo que aceptó su culpa, su delito. E inclusive se da cuenta de lo que ha hecho. ¿En qué parte te identificas? Yo en ningún personaje, al principio me dio miedo. ¿Y a ti? A mí también me dio miedo y mucho temor. Pero después... A mí de la misma manera. O sea, no me identifico con ningún personaje, pero también al principio me daba un poco de miedo seguir leyendo. Sí, por no saber lo que pasará después, pero eso también me dio intriga. Sí, y además también saber qué le pasa a Castel, por qué es así, de la forma que se expresó, o inclusive, como dice, llegó a decirle prostituta a María.
Y además, como esto todo lo imaginó solamente en su cabeza, es posible que también lo haya llevado a esa obsesión tan excesiva que la llevó a matar. Obsesión compulsiva, se podría decir. ¿Recomendarías esta obra? Sí, porque nos narra, ¿no? O sea, nos llena de intriga. Sí la recomendaría. ¿Tú? Yo también la recomendaría porque a la vez te llenarías de más conocimiento al saber qué le pasa a Castel, Ay, las experiencias. que ha llevado en el ¿Y paso qué? de su vida. Y qué no hacer, ¿no? ¿Y a ti, Diego? A mí también lo recomendaría porque se llena de intriga, como que da la emoción de seguir leyendo. Y bueno, con esto concluimos. Muchas gracias por escucharnos.